E viia lava le Atua, e faamaualugaina pea Lona viiga, ona o Ia lava o Lona alofa ma Lona agalelei, faapena foi ona aotaitaiina mai ai lo outou soifua ma lou ola, mai foi o toe maua lenei taimi ma lenei taeao fou. Faafetai i le alofa o le Atua, atonu e le o toe po se lilo, ia ua tatou tuvae mai i le masina mulimuli o lenei tausaga, ia o lena ua outou silafia, leai lava se mea e mafaia e tatou, ae o le finagalo alofa o le Atua ma Lona agalelei e taitai mai ai ia te oe ma au, o lenei ua maua ai lenei foi taeao fou, ia, e faaopoopo atu ai foi se auaunaga mo lo outou paia ma le mamalu. Ia o fea lava e mafuta mai ai, fea lava e le gata i Niu Sila nei, o Samoa, po o fea lava le tafa o le kelope o lo o e alaala ma papaaao ai. Ia, o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa le Aiga i vaiaso Sa taitasi, e toe faasilasila lava oe ma toe faamanatu foi o nai vaega e taua pea e fafagu pea i lo outou finagalo ma au foi aua le manuia o tatou aiga. Ae le i oo i lea vaega, le agaga faaaloalo tele lava. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu, Samoa i ou paia Samoa, pei lava ona ou avatu e le mafai e se tala a au nei o le tinā ona faapena ona oo i outou paia ma mamalu e tau ia na ou faapea atu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafetai malo le soifua manuia, faafeiloai au, faafeiloai atu ma ofo alofa atu ma le faaaloalo tele lava ia te outou. E alofa pea le Atua i le aufaigaluega paia a le Atua, faafetai, faamalo i la outou tautua, pea lava le fatafaitaulaga, le Ekalesia, o lo o galulue ma tautua le Atua ma Lona finagalo paia, faafetai, faamalo, pei lava ona le mafai ona tuuina toatele o lo outou paia ma le mamalu o le aufaigaluega na tautua i tausaga e tele, malolo manumalo mai. Ia tatou tatalo ina ia agalelei pea le Atua i lo outou auauna ai pea, ma faapena foi ona taitoaluaina i totonu o galuega i fatafaitaulaga. Faafetai le paia ma le mamalu i galuega faale-Malo, o e uma lava o tautua aua le manuia o le tatou Malo i Niu Sila nei, aemaise foi le paia ma le mamalu o galuega i Ofisa le Afioga i le Konesula ma e uma o galulue tautua mo le tatou atunuu le Faigamalo a Samoa. Faamalo, faafeiloai atu le toe tepa i le aiga ia te outou. Pei lava ona avatu e le mafai ona faagaloina le faafetai nai o tatou tuaa sinasina. Faafetai tele lava. Toe tepa i le aiga, ou te talitonu o i o lo o afifi ai foi le tele o manuia ma fesoasoani o lo o lagolagosua i le tele o tatou aiga. O outou tatalo o lo o outou faapena ona tapuaia faiva alofilima i feau ma galuega, o aoaoga a le fanau, o totonu o Ekalesia. Faafetai tuaa sinasina matua uma lava o a outou galuega taua, o la outou tatalo o le tapuai. Viia le Alii, faafetai tele lava. Fea lava o e mafuta mai ai so o se aiga, so o se aiga ua e mafuta mai i lenei lava taimi, tamā ma tinā. Faafetai mo e na galulue o tatou aiga i le po anapo. Ia o lena ua malolo mai i feau ma galuega. Ia pei lava ona avatu le fautuaga a le toe tepa i le aiga, ia mataala foi tatou ia i le fale, faaavanoa ma tuu le taimi, faafilemu po o tamaiti, ia pe maua foi se taimi avanoa e malolo ai, e tatau ona i ai mai feau ma galuega mo se faasiligamalosi. Faafetai, malo lava lou aiga i lou lava fale o lo o i ai le alofa o le Atua mo i tatou uma. Faafeiloai atu, faamalo foi pei lava ona avatu e le mafai, le mafai ona faagaloina lau faafetai tele lava i o tatou aiga. Faaeaina o tatou atunuu Samoa, na e afio mai ma ou sau saili malo, e lagona lava le fiafia tele lava o aso e te iloa ua i ai lea aiga, ua i ai lea vaega o faapotopotoga o tagata, ua atinae o latou pisinisi, pei ona ou tolaulauina o fale taavale, faapena o inisinia, o le kamuta, o le faufale, pei ona i ai o galuega lelei uma, o pisinisi o faapena catering businesses, faapena e ese le manaia o faleaiga, cafes, ese le manaia ta te mimita ai foi ta ita. auā a ta'u lava ua manuia le aiga Samoa, ia o i tatou uma lava e galo ia te au o faletusi, e galo ia te au nisi o pisinisi, a o lo o silafia e le Atua. Faafetai faamalo le tauivi, saili malo, tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. I lava taimi o fea o e mafuta mai ai, viia le Alii i lona agalelei mo lou aiga mo tatou aiga. Ia pei lava ona ou avatu e muamua lava le faafetai i le Atua, upu mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Ou te fia faitauina mo oe ma au. Fai mai le lautusi o Salamo e 40, o le faaulutalaina e faapea, o le viiga i le Alii, ua ia faaola maiina ona tagata. O le viiga i le Alii, ua ia faaolaina ona tagata. E ona ua avatu ua tuvae i le masina mulimuli. O le Atua o lo o taitai i lou aiga, faaolaina lou aiga mo tatou aiga. Fai mai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i o tatou aiga. Na ou matuā faatalitali lava i le Alii, ona faasaga mai ai lea o ia ia te au. Ua faafofoga mai foi o ia i lau alaga. Na ia aveeseina au ai le lua e malaia ai ma le mea matuā palapala. A ua faatuina foi ou vae i luga o le papa, ua faamautuina ai ona ou savali. Ua tuuina mai e ia le pese fou i lou gutu, o le viiga i lo tatou Atua. E iloa ai e le toatele, o e matatau foi i latou na latou faatuatua i le Atua. Amuia le tagata o le faatuatua i le Atua. Le Alii e lou Atua, e tele lava mea ua e faia mo au. O au vavega ma ou manatu ia te i matou, e lē mafai ona laulauina atu ai ia te oe. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae lē mafai taulia lava. E matuā moni lava la Tavita, tonu e faapenaina foi i tatou, na e faatalitali faapena foi au, i lou aiga ma lou aiga i le Atua. Sa tatou savavali faatasi i Lona agalelei i lenei tausaga atoa, lea ua tatou tuvae ai i le masina mulimuli e le toe tau faailoaina. A ta'u loa le masina o Tesema, o le mea muamua lava e oo mai i le finagalo ma le loto o le tagata, o le aso Kerisimasi o le soifua mai o le tatou Alii. Ae na ala ona tatou maua mai, taitai mai lou soifua ma lou ola, ona na tatou faatalitali i le Alii. Faapena ona ia taitai pea o upu matagofie i sou taimi, toe faitau le lautusi o Salamo e 40, ese le manaia, na o se vaega itiiti lava, na o ni fuaiupu itiiti ua ou faitauina, ae ese le matagofie ma le loloto o Afioga a le Alii e faafetaia ai, auā o Ia lava e ia taitai mai i lo outou soifua ma lou ola i totonu o tatou aiga. Toe tolu ia tatou polokalame o le tausaga lenei a le Toe Tepa i le Aiga. O le aso lenei o le aso 5, aemaise ma le vaiaso muamua i le aso 12, ae faaiuina tatou polokalame i le aso 19 o Tesema. Polokalame ia faataatia a Toe Tepa i le Aiga mo lenei foi tausaga. O lea e taua ai lava i so'u manatu e faamanatu pea i o tatou aiga, o mea e taua pei lava e ui lava ina e faafofoga pea ma e silasila mai o tatou talanoa pea i le tele o nisi o vaega taua, ae aoga mo i tatou e toe faamanatu pea le manuia o tatou aiga o lena i outou aao ma o tatou lima. E tatalogo pea Masefau pe o lea upu, e tuitui pea le faitotoa i lou aiga, faapena ina ia mataala i tatou i nei vaitau. E le o toe po se lilo pe lava ona avatu ia te outou ma i tatou uma lava. O ou vaavaai atu ma faalogo pea i tala, ia mataala i outou alo ma tatou fanau. Ou te le iloa, ae o ananafi i le taeao sa maua ai foi le tala, o le laitiiti ia o le tamaitiiti, toafa tamaiti ia na faatinoina o nisi o uiga, o atu taavale. O le mea lea o lo o tupu i totonu o Niu Sila nei pei ona e silafia ma ou iloa, tamaiti e o i taavale soa o faleoloa, o faapena ona latou faatinoina. O le ala e avatu ai sau tala, ona o le laitiiti o le tamaitiiti lea e 10 tausaga, toafa i latou, 10 tausaga i le 17. O le a le connection po o le a le fesootaiga a lea vaega ua ou avatua ai ma le tatou polokalame? Ia tatou mataala matua. O lenei vaitau, ua le faaitiitia le malosi o le tiapolo ma ana faiga e tosina ai alo ma fanau i tulaga faapea. 10 tausaga ina ua ou faalogo i ai, na ou lagona lava lou faanoanoa, sa ou faapea, talofa e, ua alu ifo lava i lava tausaga, lalo tausaga o tamaiti o lo o i ai i totonu. O le tala, uma na soa le isi fale, o i le isi faleoloa, faapena ona latou o atu, o lea ua ave e leoleo, atonu e lelei, tatou tatalo, mo au lava ia, tatou tatalo i ai le agalelei o le Atua i nei alo ma fanau. Ae ou te faamanatu, 10 tausaga, o fea o i ai matua? Ia atonu o lo o taumafai lava, tatou te le tau le pua ma lafo. O le polokalame a le Teuteupa i le Aiga, o le polokalame o le tuitui ma le alofa. O le tatalo ia mataala tatou, tatou uma lava lo outou paia e oo foi i lou aiga. O lau foi lea tala, so o se mea ou te avatu mo le manuia o lou aiga, ou te taumafai foi au e faatino i lou aiga, aua o le olaga lea ua i ai nei, o lena ua e silafia. Ia mataala i ia vaega. O le taeao nei foi, ia, na ou faalogo ai le matou pitonuu lea i Massey, e le mamao le matou fale ma le kolisi lea na taua, lea ua susuluina foi le potu aoga. Ia, ou te manatunatu, o ai na faatinoina nei faatinoga? O le mea moni lava lea. O le tatalo foi, e le o i ai se tamaitiiti po o se tasi o outou alo ma tatou fanau, po o so tatou tagatanuu foi o lo o aafia ai i nei vaega. Ae o faamanatu e avatu mo tatou aiga, ia tatou mataala, tatou mataala i nei vaega uma lava i lenei vaitau o le soifuaga. Ua tele mea o lo o tutupu mai, ia mataala foi i totonu lava o tatou aiga, ina ia i ai le alofa o le Atua ma fesoasoani mo tatou aiga. E tasi o vaega taua ua ou manatua foi i lenei lava taimi tatou te manatunatu i ai, ia atonu e talanoa soo atu ai foi ma e faamanatu, a o le tele o nei taimi tatou tuvae foi i le taimi e o atu ai i matafaga. Sa talanoa atu i taelega i nisi o taimi, ae talanoa atu i le aufaifaiva. Ia, ma lou faaaloalo lava, atonu e toatele e fiafia i le vaega lea o le o atu e fagogota o faifaiva. Ae mo au, ua aumai le manatu ia te au, ua faamanatu ai le matou pitonuu lenei i Aukilani i Sisifo, pei o lea na talata i i le beach foi lea po o le vaega lea e taele ai tagata, Muriwai. Ae tasi lenei vaega o matafaga po o le vaega foi, e tele lava faalavelave, tele, ta te le fia tautala i ni faalavelave ma ni tu, ae peitai ane e faamanatu, mataala, aua e i ai e fagogota. Na i ai ou te manatua po o le 2, 3 tausaga talu ai, na i ai e na fagogota na o atu i luga o le papa, a o atu i ai i luga ma tutū ai ma le ofe ma faapena, tulou lava, ma le tāina ina ua alu atu i ai faapena ona oo atu i ai le malosi foi lea ua oso atu i ai ia le i le galu ma faapena, tulou lava, o le tala moni, ma ua tāina mai ai i lalo le tamā lea i lalo a o fagota i luga o papa i tu ia i inei le beach lea i Muriwai. Atonu o le faamanatu mai le tuatepa i le aiga, o taimi lelei, o taimi tatou te o ai e tafafao, o taimi foi e malōlō mai ai mai galuega. Lea foi la e o e faapena ona faatinoina o ni mea lelei. A o se fautuaga mai le tuatepa i le aiga, afai po o ai lava le tulaga po o fea lelei foi le mataala, le faatonuina lenei polokalame. Tuatepa i le aiga na o le faamanatu. Afai e te afio atu ma e susu atu, e te fagota tulou foi, e lelei lava ona mataala, ta'u i se isi, ta'u ia silafia e se isi, ia iloa e lou aiga, iloa e sau uō, e iloa e se tagata, o oe lena la e alu i le tulaga lea, pe afai e te i ua e alu na o oe. O le fautuaga lava ia, pei ona ta iloa, e i ai foi e na afio mai, o fesoasoani atu i tatou polokalame i nisi tausaga. Lelei foi le ave telefoni e lua, faapena ona tapena i ai tatou. Nisi foi ua fautuaina, i le taimi lea o tupu le faalavelave lea na maliu ai le tagata lea, ina ua maua lona tino. Tulou lava, sa fai mai ia vaai seevae o nisi, tulou lava, e le alu ma seevae tosotoso i luga o papa ma vaega ia, ae fai mai e i ai lava seevae faapitoa, po o boots foi po o a seevae e seeina ina ia aua ne i see ai i le maseesee. Ae o le mea lava na aumai na ou manatuaina, na fautuaina, vaavaai lelei aua e ta mai le galu, a ona faapena lea ona afaina ai tagata. O fautua mai le Toetepa i le aiga, aua o taimi fiafia e eseese lava mea tatou te faatinoina, ae na molimauina e oo foi i mea o lo o atu e aau ai. E i ai foi le mea lea i masani ona i ai faapea e vivili i lalo le sami pe a o e feausi. Ia fai mai foi faatonuga a isi, aua le toe taumafai e alu ifo i luga, ae faapena ona alu pea i lalo, fai mai e toe ea i luga le sami lea. O mea ia lea e te faafofoga soo i ai ma ou faalogo i ai i lapataiga, ae na ona ou faamanatu i lou aiga, tapena, ou tautala lava i le beach lea i Muriwai aua e latalata i ai matou. Ae o i foi, ia, o le mea moni lava, na i ai foi nisi o alo ma fanau tatou tagatanuu Samoa na malelemo ai i i le matafaga lea po o le ogasami lea. O ni fautuaga lava e avatu ma le faaaloalo ina ia faapena, ave le ufi faaola, pe o a tulaga, po o se vaa e o ai, po o a lava tulaga pe ona taumafai pea lenei polokalame toe tepa i le aiga. O mea uma lava mo le saogalemu o i tatou i tulaga uma lava, ina ia faapena ona maua ni malologa ma ni taimi fiafia i lenei taimi o alo atu i tatou mo faiga malologa o le Kerisimasi. Pei ona avatu, e lelei foi afai e te alu na o oe i lau malaga lea po o lau alu atu e te fagota, e lelei lava ona e ta'u i se isi o fea lea e te alu i ai, e telefoni, text ai o au lea ou te alu i lea pito, pe faapena ina ia saogalemu, o le a se pefea e tupu mai, a o lea foi e iloa, manatua foi, aua ne i popole foi le aiga ia po o fea ua e alu i ai. Nisi foi o taimi tatou te mananao foi e surprise nisi, ia se i ou alu, le iloa pe ou te alu atu ou fagota, maua se i'a mo le aiga, po o le a se tulaga. Ae lelei o le taulogologo ma faapena ona fesootai ina ia aua lava ne i faapopoleina foi, pe i ai foi ni tulaga ni pefea e tulai mai, a o lo o i ai le o lo o silafia le mea o lo o e alu atu i ai i lea aso. Se tasi o vaega ou te fia faamanatu foi i lenei taimi, ia, afai foi pei ona avatu, tapena o lea o le taimi fiafia e o ai i ta, i, i tafaoga foi i atunuu e mamao, ia pei lava ona ou avatu, e tatau lava ona i ai se isi pei ona ou avatu e vaaia lo outou fale. Ae malie, e i ai le mea na ou faalogo i se tasi o tagata sa fai mai lana interview i le, i le, le, i le TV i se aso. O se tagata lenei, o le tagata tulou lava, sa i ai i totonu o kengi ma tulaga faapena. Peitai ane, ua suia foi la lona olaga. Ma ua na iloa foi o lana fautuaga po o le mea na sau ai, fesoasoani mai foi mo tagata i ni mea e mataituina. Ae se tasi o vaega na ia taua, o le vaega lea e masani foi ona ou avatu i le tatou polokalame, ia ki ni moli, afai tou te o, o ese foi lea pe tou te malaga i se mea e fia, lua ni vaiaso pe tasi foi se vaiaso. Ae fai mai, ki, lea fai atu ki le moli ma vaai e i ai se isi foi lea ina ia o i le po a la e malamalama. Ae fai mai a ia, e sili atu lava le i ai o se tagata e sau e tape le moli i le ao ae ki i le afiafi. Aua fai mai, o tasi ia o mea sa vaai latou i ai, e iloagofie lava o fale ia le ki faasoloatoa moli, o la e o ese tagata. O i ina foi la latou te o, o fale na e o attack pe o i ai, aua lea ua latou iloa lea e tuufua. O le tulaga foi lea o le tatala o le faamalama, fai mai a ia, suisui foi faamalama e tatala. A omai foi latou e vaai, o le fale lava lea, le tasi lava le faamalama lea e tatala. Ua latou iloa foi, ia, o le aiga lea o lo o o ese, ae a sui ae i ai se tagata e masani ai po o se aiga, e sau e sui, sau e ki le moli i le taimi e tatau ai, tatala le isi faamalama i le isi aso, tilotilo atu tagata faapea o la e nofo ia lava, tautau mai se solo i le laina tamea, pe na o ni mea foi e faailoa pea o la e i ai le tagata. Aveese mai le meli mai le pusa meli, ina ia faapena ona iloa o la e i ai, e le o i ai se, leai se suiga. Pe o le uiga o lana faamatalaga, o tasi ia mea pei e le oo foi e faapea, ki le moli, ia ae pei o lea e manatunatu na o le po, ae fai mai e latou, i nā foi i latou te iloa ai, o la e o ese uma tagata, lona uiga e tatau ona tape le moli i le ao. I ai se isi e alu atu e tape le moli i le ao, sui se faamalama e tatala, sui foi pe tautau se solo i le faigata sui se mea e tautau mai ina ia iloa ai, pei o la lava e nofoia le aiga lea. Na e faamanatu o le tagata lea na sau i le polokalame, ona e la o ia, sa i ai foi ia, o se tagata ua suia foi lona soifuaga, a ua ia manatu foi e auala mai foi lana tasi lea o vaega na ia taua i lana fesoasoani ma lana talanoa mai. Ua ou manatu lava, e manaia foi, aua e masani foi ona ou fai atu, e lelei le ki o le moli ma tulaga faapena uma. A lea foi, ua aumai foi faatupu manatu foi i lea foi tulaga ina ia mataala i ai tatou. Ia i ai lava se isi, pe a outou malaga po o fea foi, e le tuua i ni vaiaso se tele, po o le malaga ese atu pe 2, 3 aso, ia ae lelei, aua o isi pe o atu i Wellington e toe foi mai, pe o up north i se weekend, a o lo o mataala pea i le vaavaaiga o tatou fale ma nofoaga faapena. Ia, o lea ua oo mai foi le taimi mo a tatou faasalalauga faapisinisi. Ia, o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia e faapena ona tuuina atu o tatou faasalalauga pisinisi. Foi mai, talaina le tatou telefoni. Manatua pei ona ou fai atu, toe tolu tatou polokalame, o le vaiaso lenei, ma le vaiaso o muamua, ma le vaiaso mulimuli lona tolu, aso 19, o le aso 5, aso 12 ma le aso 19. Ia, o lea e manatu ai, valaau mai le tatou polokalame, o le toe tepa i le aiga. Ua ou taua nisi o vaega pei ona talanoa atu i ai i lenei taeao, e mataituina i lenei taimi a o aga atu i tatou mo le faigamalologa o le Kerisimasi e tau ona mataala i ai. Ae ua pei lava o tulaga masani, o tausaga uma e tapenaina ai tatou meaalofa mo le Kerisimasi. O lea o lenei tausaga, mo vaiaso nei e tolu o lo o totoe, ua e valaau mai mo le tatou polokalame o Toe Tepa i le Aiga, tapenaina ni tatou meaalofa se tolu e tai 150, 150 tālā meaalofa e tolu. E amata atu la i le vaiaso lenei, vaiaso o muamua ma le vaiaso lona tolu. Ia ona seiina lea o le tatou meaalofa i le polokalame mulimuli, pei lava ona avatu i le tatou polokalame mulimuli i le aso 19, ia e toatolu o le a manumalo i tatou faailoga ia e tai 150 tālā e tolu. O lea e talaina foi le tatou laina, o le lagona lava, o le a sau, le a foi sau fautuaga nei taimi o tapena atu tatou mo le faigamalologa mo tatou aiga, toe tepa i le aiga o le saogalemu, ina ia lelei mea uma ma fiafia, faatalitali atu mo le faailogaina o le aso soifua o le tatou matai. Lea ua talaina le tatou laina, e toa susuga ia Tiatia, tatou faasalalauga faapisinisi, talaina ai lea o le tatou telefoni ma le faaaloalo. Ia, faaopoopoga le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao. O lena ua talaina le tatou telefoni mai i sou finagalo. O le a se tasi mea e te finagalo foi faaopoopo se tasi, nisi o vaega ua ou taua i lenei taeao. O le tepa i le aiga saogalemu, silasila totoa, o a nisi o mea e mataituina, tulaga masani o le soifuaga lava pei ona outou silafia, e masani ai, nisi o taimi pei e le manatu i ai, ae i ai nisi o vaega e tulai mai ai faaletonu ia tatou maua ni taimi o malologa fiafia. Pei lava ona ou avatu, ia lea foi ua tapenaina e tatou polokalame nei o Toe Tepa i le Aiga, ni meaalofa e tolu, tai 150, o le aso lua mulimuli o le tatou polokalame o le aso 19, o le a seiina ai e tolu o tatou faailoga e tai 150 tālā. Ia e mauaina e o le a seiina o latou suafa, ae valaau mai, faaalia sou finagalo pei ona avatu nisi o mea ua faamanatu i lenei taeao, o e fagogota, ia faapena ona mataala, faapena ona aua ne i pei ona latou taua e lelei o le seeina o seevae e talafeagai. Talofa lava. Ia, soifua manuia ia te oe tina. O le suafa ma lou faaaloalo tele. Tu Matavai. Toe saunoa mai lava ma lou faaaloalo lava, tau le lagona atu faamolemole. O Tuu Matavai. Tuu Matavai, faafetai Tuu Matavai, saunoa. Sa ou faalogologo le i le polokalama tama lea na faasau ananafi lea na faatalanoa i le susuga i le aoao ia Tavai. Lea na afatia lo latou vaa ma o se aoga taua tele o le lava saunia ma lava tapenaina mea e manaomia pe afai e malaga e fai se faiva. Ia. E tatau ona tapena ia i ai ia le telefoni, tulaga e fesootai ma le aiga pe afai ua afatia le vaa i luga o le vasa. Ia e o se tulaga mo se aoga taua foi mo i tatou, aua o tatou tagata e fiafia tele e o e fagota i aso faapenei. Ia e taita lava ia e tatau ona tatou lava saunia ma tulaga faapena. Ia e tatau foi ona tatou faamuamua mea e tatau ona faamuamua. Ai ua se ua tele ai ia faleia i mea lea ua i ai, ia e tatau lava ona faamuamua le tatou soifua maloloina ma tulaga faapena. Ia o se taita lagona lena ma le faaaloalo. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava Tuu Matavai. Ia e moni lava ou te le i faalogologo ae manaia. Pei o lena, o lagona na o lenei alaleo. Pei o lea na taua ai na faatalitinoina susuga i le aoao i le polokalame ananafi. Ae pei o lagona ia e tutupu mai i totonu lava o nei polokalame. Talofa lea ua i le isi tatou valaau. Talofa. Talofa. Malo le soifua manuia ia te oe faletua. O le suafa ma le faaaloalo. O Silao le ifi faamolemole lava. Ma le agaga Lao, faaaloalo. faafetai. Faafetai Ia, tele lava Silao. Faatalofa atu ia te oe le faletua, tina o le galuega, lenei taeao matagofie. Le maleifua mai foi i fanuga lelei, ia ae faafetai i le Atua ua tatou maua lenei taeao matagofie. E ui ana loulou lava le taeao, ia o uiga ia o le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi i lou soifua foi ma se ola faatauvaa o le auauna. A o se manatu faatauvaa e tatau ona alofa atu e tusa ai ma le polokalame lenei taeao, ia e moni lava le saunoaga o vaitaimi nei o vaitau o faigata ma faafitauli, a o le agaga i le tatou tapenapena, ia auā le soifua manumalo mai o le pepe fou o loo valoia i le lalolagi atoa. Tatou sauniuni o le mea sili, faafetai i le Atua. Tatou tapenapena, ia auai mai i ou alo ma ni fanau, tatou manuia i le Atua i Kilisimasi. Fai faatasi le Kilisimasi ma alo ma fanau, ave le viiga ma le faafetai i le Atua. O le mea sili na ona taua o nei vaitau, so o se mea ua ala mai ai faalavelave, ia a o le agaga ia tatou maua se Kilisimasi fiafia, se tausaga fou fiafia, i le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou putiputi ni alo ma ni fanau. Ia tatou faia se isi mea fou, ia tatou maua lava le agaga o le Kilisimasi ma le tausaga fou, aua ne i tuua tamaiti e saoloto, ia ae evaeva oe ma tamā ma le tinā. Le agaga ia tatou maua se Kilisimasi fiafia faatasi ma fanau, aua ne i ai se mea e vevesi ai, aua ne i ai se mea e faaletonu. O a foi ni faafitauli i tulai mai aiga, ia o aso na e faapena ona faatasitasi ai aiga, ma faapena ona toe faafoia faafitauli ni mea na tutupu, ia ua afio mai le pepe fou e foaia uma ai lava faafitauli faaleaiga, faaletagata, faalesoifuaga. A ia tatou maua se Kilisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia e momoli atu ai foi alofaaga o lenei aiga i lau afioga le faletua, tina o le galuega, faapea foi uncle ia Alesana. Ia faamanuia tele lava le Atua ia te oe le faletua faapea foi le tama o le galuega. Ia lua maua se Kilisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia ma le Ekalesia, ae viia le Atua. Ia o se manatu faatauvaa le lenei aso, ia manuia lava le polokalame ia te oe le faletua, ia faapea foi le susuga o lo o tu mai le foe, ia aua foi le faafoeina o lenei polokalame, ia soifua ma ia manuia lenei taeao. Faafetai tele lava Silao, faafetai tele lava, ia pei lava ona avatu o le tatou polokalame, o le a se finagalo, na nisi mea e mataituina, na fogaina atu nisi o vaega tau, o lea ua fofogaina mai foi lagona matagofie o le auauna foi. A o lea e faatalitali atu, o a lava ni mea e silisili toa i ai, talofa lava, tatou valaau. Talofa atu i lau Afioga i le faletua Eki. Malo lava le soifua, o le suafa ma lou faaaloalo tele lava. Ia, o le au. Le au, faafetai tele tama. Malo lava ia te oe le tama matua, tulou. Ia, faafetai lava, faatalofa atu ia te oe le faletua. Manaia tele le polokalame o le fagufagu i vaitaimi nei o lata le Kerisimasi. Ia, o le vaitaimi o fiafiaga, ae o faatasi fiafiaga ma faanoanoaga i mea e tutupu ma aliali mai o tatou soifua, aemaise o tatou aiga. Ia, e moni ma, ma tatau le fautuaga. Aua ia te au a faapea matou te o i se mea, pe o i se lua aso, ia ona ou fai lea i lau uo lelei le ma, mea na e lelei le faalelei o le mafutaga ma, ma lau next door, a. Ia, manaia. Ai latou taavale e paka i luma o lota fale. Ia, ae ave ni mea ni lavalava foi e tuai e tautau i lalo i le uaea. E omai lava le au gaoi tilotilo atu, oi, o lea e i ai tagata i le fale lea. Ia. Aua tatou te o i ai e satia ai tatou. Pei o nai au na tamai aikia foi lele faaopoopo i ai i fautuaga lelei uma ua e aumaia. Faafetai ia te oe le faletua i lou taulogologo ma lou tau mai, aemaise lava o tatou aiga pe a faapea e malaga i se mea o aso malolo. Ia, o le mea lena aua e omai loa e lua taavale la e paka i luma faapea oi leai e i ai tagata o le aiga. Ia. Ia, si au ngā tamai aikia e ki e. Manaia tele lau saunoaga le au. E manaia tele, le mea foi na e lelei ai foi. O le a faapena ona maua le nofo lelei ma le fesootaiga ma tatou tuaoi a. Ioe. E, po o le a lava le gagana, o le a le lanu, ae a faapena ona tatou fesootai mai le mafutaga, ia e mafai foi ona latou faatinoina na vaega taua. Ae faafetai tele ia te oe le tama matua, faafetai lava mo lou sao, manaia tele lena foi fautuaga. Faafetai tele lava, manuia lava lenei aso i fuafuaga pei ona tapena i ai. Faafetai ia te oe le faletua Eki, faamanuia le Atua i lau polokalame, soifua ia. Faafetai tele lava. Manaia tele. Tonu tasi foi lea mea manaia e le gata i le fesoasoani mai, a o le mafutaga ma tuaoi, next door neighbors. Ia, o lea ua i ai le isi tatou valaau, faafetai. Ia, Talofa lava. Afioga i le faletua. O le suafa ma le Talofa le faaaloalo Afioga i tele. le faletua. Ia, o Silaoa. Silaoa? Ia. Silaoa. O te Silaoa. Silaoa. Faafetai. Ia, o Savea. Ku sei Savea i autafa pe a Ua lelei. Faamolemole. Ia, Savea. Ia. Faafetai lava. Ua feligoligoa lou fofoga e taumolimoli ma faamanatu ma faailoa foi i le paia ma le mamalu o tatou atunuu ae pei na o tatou atunuu a le malamalama i le gagana o lo e faa o lo e faaaogaina mai lea aso ma lea aso i polokalame lea o le faalogologo i aiga. Oka se manaia e uma le polokalame lea ma le fia faalogologo le tele o lapataiga ma timaiga ma mea e ao ona fai i aiga o la e tutupu e le i tutupu ma mea ua uma ona tutupu ae learn mai ae ae i ai ni aoaoga aoga lava lenei polokalame. O le mea foi lena o le tele o taimi ou te fia vili atu ae leaga o au ou te faigaluega e alu lava le pasi ma faalogologo lava i lou taliga le polokalame lenei. Ia, o le taua e pei ona saunoa le le sui usufono ua uma atu e tusa ai ma le faasoa vai ma si tama mai i Samoa i le faalavelave foi na tupu mai. Oka se manaia, ae e manaia, ae i ai foi ona aoga, ona o lana sasi foi ia latou le telefoni sa tatau ona ave le telefoni, ia ma ni nai pasi ieie foi ia po o le mumu po o le lagumoli e iloa gofie, e talotalo mai pe faailoa mai pe paepae po aua e tele lava mea e tapena o tatou tiga se i tulou lava. O le faataitaiga la lea o le a fai atu e lou tiga pe a tapena se pikiniki a lenei aiga aua o lea ua aso ua oo i vaitaimi e o ai i matafaga se i tulou. Afai o le a tapena, ia e muamua a vaavaai foi le mea o a saofafai ai tamaiti, ave le fala o a mea uma. E le tau aoaia lau taumafaiga e pei o le a lea moagagaga a le tatou atunuu. Ae o le taulogologo ia ma le tele o sulu e maua ai tigoka o le manaia o lenei polokalame. E uma le polokalame, uma lenei aso, o tolaulau le matagofie ma le e faafetai foi i le Atua ona o le taimi o lau afioga le faletua o lo o faaaogaina e fautua, fautua ma lapatai ia ma apoapoai ai foi i totonu o si o tatou atunuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i lenei atunuu. Ou te ofo foi la ta ita i se tasi a se tagata na te le o pei lava o mea ia ua e o tipo, o te manatua pea lau saunoaga na i vaai tamaiti, vaai tatale nofo i le fale, vaai tamaiti ua e o tipo ki tutu i tua, o pe e luga lona amuta pe le auli teu le mea e malu. Ou te manatua o lau lena fautua e leai se tamai tamaitiiti o le matou aiga o koe i ai, ae ia te au lava ia e oo i mea me tapena i mea e o ai nei oka e a o i pikiniki e ave mea uma e ke e ke ke ia e tagata la mo ke o e lavea mai lea e laga atu mea o mea faapipii o mea e tatau ona tapena o fualaau o faguvai e sipea aua e i ai le mea e fiu e uma le faguvai na avatu e inu a la i ai se mea pe need le uku o le taavale o mea faapena e taua ona i ai nai mea na spare i totonu o le taavale. Ia o mea na e tau atu a mea pei ona e saunoa oka se manaia sao lelei i moli o le po e pei ona tuua ai nisi o le tatou polokalame i lenei aso le tuua o aiga e faimalaga sao ia o le aikia foi na e le e tatou te e tulaga tutusa e pei ona e saunoa ma e fetalai mai ki moli o le fale e le maele mea o le ki faasoloatoa e mea ao ma le po ae manaia nai aikia na tatou e i ai le va fealoaloai tatou te talanoa ma tatou neighbors ia aua e pei lava ona masani tailo i ai nisi nisi aiga. Ia ae faapena foi lenei aiga e close e fiafia e talanoa ma e ui e le o ni tatou gagana ae manaia le matou mafutaga foi matou. I ai foi le matou telefoni i luga i ei me tau o Manukau Totara Heights. O le manaia ia o le matou area e leai se e tuu lava taavale e leai se ae e i ai lava lona e taloka lava fale ma fai faapena. Ia e oo foi la i mea o aikia pei ona saunoa mai nisi o too foi po o nisi o ia o le aikia lena e fai o le tautau o le lavalava i fafo ka pe le moli ka puni faamalama le afiafi ia tatala i taeao. Ioe, Faafetai. Ma le taavale i luma o le ia ai ai ua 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 tetele le vao ia e ia e omai lava next door moa le vao. Ioe, se tulou. Faafetai lava. O le polokalame o le matuai tele o se aoga mai le mai le isi 10 tausaga tuanai na ou faalogologo lava i lenei polokalame seia oo mai lenei itula e momoli lava le agaga faafetai. Faafetai tele le mau tele fuai e le alii i le aemaise le soifua tului foi aua le lou faiva alofilima o loo e gapatia ai pea e taulogologo lenei polokalame tau ina ia alofagia e le Atua ia le afioga i le faletua aemaise foi tama galuega ia tukupupuina pe tofa faale-Atua maua pea musumusuga le agaga e maua e mafai ai ona vaimoni lava o loo molitai ma lenei polokalame ia e iai lava e o loo faapena ona latou talia i ai foi e o loo latou le talia ma latou ai mo le tatou avanoa ia ae momoli tele atu le faafetai agalelei le Atua i le polokalame lenei aso e taitaiga foi le soifua i lena vaiaso le maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia ia tatou uma lava ia suafa Iesu. Amene. Faafetai tele lava tinā, ia atonu o lea ua faafofoga atu foi le paia ma le mamalu o tatou ia o faalogo foi. Manaia foi lau saunoaga ma le fofogaina mai o lou finagalo. Ia faafetai tele lava, o mea uma lava ia, tatou e galulue faatasi, taulogologo, faamalosiai, ina ia faapena ona manuia o tatou aiga pei lava ona ou avatu. E le ia te i tatou, a o le Atua o lo o fesoasoani, musuia outou finagalo mo tatou loto, manatu lelei, faatupu lelei. E fiafia tele lou faalogologo atu i le saunoaga pei ona taua le talanoaga a le susuga i le aoao ma nisi pei o faifaiva. Ia ou te le i faalogo i ai, faafetai tele, manaia tele aua pei o se manatu foi ua faatupu mai ia te au ia, ona ua ou lagona foi o lenei taimi, pei o le taimi foi lenei o ai, aemaise lava e vaai e ia savavali i luga o le papa, aua a sau loa le galu tele, ia e fati mai le galu, afaina ai ta i lalo. Pei o lea ou te tautala lava ona o mea na tupu ma le maliu na tupu ai. se tasi o tagata. Ia atonu o le tatou valaau mulimuli lea, talofa ma le faaaloalo tele. Ia, talofa lava ia te oe le faletua i lenei taeao fou le alofa ma le agalelei o le Atua. O lou igoa o Keli Tagaloa. Tagaloa. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ua maua foi le tele o finagalo ua faaalia foi lenei taeao pei ona e laga foi lea foi mataupu. O se mataupu pito sili foi na matagofie foi le faalogologo atu. Ia e moni lava ma faamaoni foi pei ona e sausaunoa foi i ia vaega uma lava ia maua ai le aemaise lava tulaga ia o lo o tupu nei i le vaitau lea ua i ai nei le soifuaga lea ua i ai nei mo aiga ua faaleagaina ia faaleagaina latou fale o le o tele auala eseese i le gata i lea e le gata i lena ia ua oo foi mo mea tau taavale mea uma faapena ia o ia tulaga uma pei ona e saunoa o mea ua fai si leva na tutupu ua tutupu pea ua faateteleina le leaga lea ua i ai i le taimi lenei. O le isi vaega o le isi vaega lea pei ona e saunoa foi o lea ua oo mai i ai lou mafaufau o le tulaga lea ua i ai nei le tulaga mo mea faapenei i le faaleagaina o fale o aiga, susunu o taavale, o a mea uma e gaoi ma auala faapea. O lea pei ua solomua mai tamaiti pito sili ona laiti tausaga ia ua i ai nei. I le tele o faalavelave lea ua faalogologo nei o lea ua tutupu mai. O le fesili, tusa o le fesili lava lea e le fesili ai Keli. Aisea mea ua mafua mai ai nei mea uma? Ia, o lou lava ia tagata, fai ae oe le tali. Ia, o lou lava ia talitonuga o au ia. O po o le a foi po o le fai mai o lou alo, e lelei ona e aoaoina i nā tulaga uma lava. E moni, ae i ai lava le auala e mafai ai ona liua lou atalii po o lou afafine foi i se isi auala e ese mai ai i le mea sa e le aoaoina ai. Ona o le a le itu? O le pipii o le isi tagata le lelei i le isi tagata lelei. Ia, e iu na manumalo ai le le lelei. Ioe. O itu la na. O le tali foi la ia i lou ia tagata faapea o au o le tamā po o le tinā foi. Aua le tuua le taulogologo i le fanau. Faafetai. O le a lava le tulaga e te iloa o lou atalii le tautala i le po ma le ao, tautala i le po ma le ao. A o tua atu la oe, e le mafai ona lua o faatasi ma lou atalii po o lou afafine i le mea la e fealuai ai. Ia tautuana la ma oe lau matafaioi lea. Sole, ia e iloa lelei le mea lea ua uma faatonu atu ai oe i mea na e le tatau ona fai. Lou la ia talitonuga o lou tagata, o le tuitui atu e tatala i mai. O lou lea talitonuga, ae a faapea e fai lava e le atalii lea le mea lea, na fai nana, ae te ua fai ae ua e masalosalo po ua e faalogo foi i se isi foi ua taua ai le igoa o lou alo i le tulaga lea. Ia, ua tatau ona fai se fuafuaga o ia i lea tulaga. O lau la ia talitonuga i ia vaega pei ona e saunoa oe le tinā, o le matafaioi lea tatou matua, ia tau, e tatau ona tatou lagolagoina ma talatalanoa i o tatou fanau i auala e mafai ai ona faafoia le faafitauli. Ua e tatou te fiu lava e fai nei mea uma lava. O le a mai le fesili, o le a ea le te fofo e fofo ai nei mea uma? O ai la e tali mai lai, o ai e fai se tali nei mea? Ia o lou ia talitonuga lena, ioe. O si ou talitonuga, ia, o le isi foi tulaga ia i lou tagata, ia taumafai e aoao le tamaitiiti e fetau e tusa ai foi ma le Afioga Paia a le Atua, tusa ai ma ona ala, aua a ona matua e le toe tea ese ai. Ia o ia upu, upu sasao, o upu ma na fananau mai ai, o faalogo e Afioga Paia a le Atua. Afai la e le aoao ia e lata fanau i le vaega lea, taumafai e toe aoao i le taimi lenei. Ia, o se faamatalaga na ma se faaopoopoga foi e tusa ai foi ma le polokalame i lenei itula, ae faafetai tele lava mo le avanoa. Faafetai tele lava Tagaloa, faafetai, taliga e fia logo foi le saunoaga, aemaise outou uma lava, pei lava ona ou avatu, o le tatou fetufaaiga, o le toe tepa i le aiga, o lo o i ai outou finagalo e faamanatu foi E pei ona ua avatu tatou te fetufaai, e tatou te faapena ona i ai lo outou finagalo ma se lagona vaivai ia te au. E fafagu foi, faatupu manatu foi, pei lava ona outou silafia o lo o faia a outou galuega, ae atonu mo nisi tulou o faatamala, ia o le fafagu mo oe ia tatou faatino, toe faapupulaina pea lau lamepa, o oe o le tamā, oe le tinā, aua tatou te loto vaivai, aua foi ne i o tatou faapalapala faapea ua fiu, ioe e moni lava e faigata le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai nei, ae tatou te loto tele lava matua toe tepa i le aiga. E ona ua avatu faafetai foi i tuaasinasina i matua o matua. O le tele ia o le tatou galuega ma la outou galuega, o lea e faatino i totonu i outou maota ma laoa i tatou aiga o tatou ekalesia. Ou tautala lava au from experience, o le mea o lea ou te ola ai foi au le tinā. O le tele ia o le lagolago a tuaasinasina o matua o matua. Tele le latou sao e taumafai i lenei vaitau o le soifuaga, soifuaga i totonu o aiga i whanau, aemaise lava o whanau o whanau ma mea o lo o tupu mai. Faafetai tele lava, o outou finagalo uma lava na fofogaina mai pei ona avatu ni fautuaga o le fafagu ia mataala i totonu o tatou aiga. Aua le faapena ona mataala i fale ma faapena ona fesoasoani atu ia te outou, o le o atu i fafo, pei lava ona ou avatu, e le galo ia te au, lua maliu ou te iloa tagata ia na maliliu. Tulaga ia i le beach ma lemo, faapena foi i le pau mai lalo o le papa ina ua taina e le galu. Seevae ma mea uma, pei ona ou avatu o le lagona e faafetai, na ona outou faafofoga foi nisi o saunoaga pei ona tauina mai lenei taeao na saunoa i ai le susuga i le aoao ma nisi i le polokalame. Ia viia le Alii, ou te le iloa, a lenei foi ua oo lenei taeao, ia o nisi o vaega e galulue ai i matou ma taumafai e logo pulialii ai lo outou paia ma le mamalu, ia e ese auala a le Atua. Nei foi taeao pei ona ou avatu faafetai tele lava, Tuu Matavai, ia aemaise foi Silao, Leau, ia aemaise foi ia le tinā lea na saunoa mai, Savea le igoa, Savea le suafa, ia faapena foi Tagaloa, ia toalima suafa nei, ia pei ona ou avatu, lea ua taofiina uma aua le tatou sei i le aso lua mulimuli o le nei foi masina, ia o se meaalofa mai le Tuatepa i le aiga tapenaina ai le tino i tupe e $150, ia e fai ai le tatou sei. Ae faafetai tele lava, pei ona avatu faafetai tele i lo outou fofogaina mai o outou finagalo, o se lagona vaivai ia te au le tinā, e a lagona le faafetai. Manatua o lenei ua aulia mai lo outou soifua ma lou ola, ona o le alofa o le Atua. Lea na ona ou toe faamanatu lava le upu a le Atua, aua ne i galo. Ua ia na taitai, e lou taimi faitau le lautusi Salamo 40 fai mai, na ou matuā faatalitali lava i le Alii, ona faasaga mai ai lea o ia ia te au. Ua faafagu mai foi o ia, faafofoga mai foi o ia i lau alaga. Mai amuia le tagata o le faatuatua i le Alii. Le Alii e lou Atua e tele lava mea ua e faia, o au vavega ma ou manatu ia te i matou, e le mafai ona laulauina atu ai ia te oe. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae le mafai taulia lava, e moni lava, tele ia o vavega matagofie o le Atua ma lona alofa, le mafai taulia mai lena amataga o le tausaga, seia oo mai i le faaiuga o lenei tausaga, lea ua faaiuina, masina mulimuli, ia agalelei le Atua i lou aiga, toe tepa i le aiga, manatua, momoli atu le faafetai i outou aiga uma lava, galuega lelei uma o lo outou faia mo aiga, tonu o ekalesia, aemaise le va o matua ma whanau, tatou loto tele, ao taitai atu lo outou soifua, nā foi vaiaso tā, te mau foi se isi faaopoopoga o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga, ae mo lenei taimi manatua, o le Atua, o le matai ia o aiga uma lava. Faafetai tele lau tofa Tiatia, faamanuia le Atua i lou tiute i lenei aso, ia aemaise le aufaigaluega le susuga i le aoao ma tausala o e na tautua i le taimi ua tuanai. aemaise le tatou aufaigaluega uma e tautuaina le atunuu. Ia soifua ia ma ia manuia.